Иртнӗ уйӑхра Чӑваш Республикинче куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинкки 3300 тенкӗ ытларах тӑнӑ. Ку Раҫҫейри хаксенчен 11%, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартуран 4% сахалрах. Потребитель карҫинккине мӗн кӗрет тата хаксене витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне танлаштарма тата пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртма потребитель карҫинкки термин йышӑннӑ. Пирӗн ҫӗршывра унта мӗн кӗнине 2013 ҫулта палӑртнӑ. 2018 ҫулччен вӑл улшӑнмӗ. Потребитель карҫинккин ҫурри апат-ҫимӗҫ. Европӑра вӑл 20% йышӑнать. Унсӑр пуҫне карҫинккана ытти хатӗр-хӗтӗр те кӗрет. Вӑл шутра тумтир, атӑ-пушмак, эмелсем. Карҫинккари тепӗр ушкӑн – пулӑшу. Кунта коммуналлӑ тӑкаксем, транспорт, культура мероприятийӗсем кӗреҫҫӗ. Шӑпах потребитель карҫинккинчи таварсен хакне яваплӑ органсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ те. Акӑ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн республикӑра хаксем палӑрмаллах ӳснӗ. Пуш уйӑхӗнчен вара ӳсӗм чакнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче тавар тата пулӑшу хакӗсем раштав уйӑхӗнчипе танлаштарсан 5 процента яхӑн ӳснӗ пулсан, пуш уйӑхӗнче 1% ытларах ҫеҫ. Ҫуркунне пахча ҫимӗҫ хакӗ кашни ҫулах улшӑнать. Кӑҫал та ҫаплах пулса тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫе е тавара халӗ йӳнӗрехпе те илме пулать. Ака уйӑхӗнче пирӗн хаксем январь уйӑхӗпе танлаштарсассӑн чакнӑ теме пулать. Ӳсме пӑрахнӑ. Хӑш-пӗр япаласене паллах ӗнтӗ ӳсеҫҫӗ. Мӗнле калас, вӑл апат-ҫимӗҫ, пахча апат-ҫимӗҫсем ҫине хаксем пӑртак ӳсрӗҫ. Сухан, кишӗр, купӑста ытларах ӳсрӗҫ. Ытти япаласем йӳнелни пирки калама пулать. Сахӑр тавраш, тип ҫу, чӑх какайӗ тата ытти те. Хаксене сӑнанипе танах вӗсене чакарма та тӗрлӗ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ӳстерекенсене явап тыттараҫҫӗ. Эпир ҫав лавкка хуҫисемпеле тӑчӑ ҫыхӑнса калаҫатпӑр ҫав япаласен хаксене ӳстермелли марри пирки. Унсӑр пуҫне тата япаласен кӑларакансене те хистесе тӑратпӑр ӳстермелле мар тесе. Унсӑр пуҫне конкуренци хаксене чакарма хӑех хистет. Пахча ҫимӗҫ хакӗсене чакарас тӗллевпе акӑ республика предприятийӗсем фермерсенчен ҫӗрулми, кишӗр-сухан туянса лавккасене вырнаҫтарнӑ. Сӗт хакне тытса тӑма вара хулара молокоматсем вырнаҫтарнӑ. Пӗр лавккара тавара йӳнӗрехпе сутни ыттисене те хаксене чакарма хистет. Потребитель карҫинккинчи таварсен хакне Экономика министерстви хула тата район администрацийӗпе пӗрле тӗрӗслесех тӑрать. Хаксене кашни кун сӑнаҫҫӗ, эрнене пӗрре пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ. Ҫак хисепсене влаҫ органӗсене, монополипе кӗрешекен службӑна тата прокуратурӑна ярса параҫҫӗ.